mta upu tolu, o le Faitauina o le Faitaulanga, ma le Faitauina o le malumalu. Ua o i le masina e fitu, o iai fo i le whanaunga Israelu i o lātou a ai. O na whaaputupoto ai leo le nuu, e pei o se tangata e tuatasi, Yerusalema. O na tutu mai leo i o sua, le atalii, i o sataka, ma o na uso le au Faitaulanga, ma seru papelu, le atalii i o salatielu, ma o na uso, na lātou watia ele o le Faitaulanga o le atuo Israelu. Ina ia whai ai o na lunga o taulanga. E pei o na tusia i le tūlafona mo se le tangata o le atua. O lātou Faitauina le Faitaulanga i o na whaavae. Wawa lātou mātatau tangata o ianu. Na lātou Faitaulanga i lea i o na lunga i taulanga mū i a Jehova. O taulanga mū i le tae ao ma le afiafi. Ua whaiafoia i lātou le tausaminga o whale apitanga. E pei ona tūsia, ma taulanga mū o le aso ma le aso e tūsa ma le whaitau, e tūsa ma le tū, o le aso ma le mea e whai ai. E mulimuli ane fo'i, o taulanga mū e le au noa, e whai ai māsina whaato awa aia. Atoa ma tausaminga uma o Jehova na whaapa ia ina. Atoa ma taulanga tangata uma, wa manatu e o lanto uloto e whai ia Jehova. O le aso mua le masina e fitu, o lātou amatai o na Faitaulanga mū i a Jehova, a o le malumalu Jehova, e le i whaavaina. O lātou avatua rio i e tala i maa matufunga, ma mea e ai ma mea inu, masua uu, i tangata saitonu, ma tangata turo. Lātou te ave i foa, la awo a rasi mai le panona, i le samio yopa, e pei ona pule mai a te i lātou, e ku resa le tupo peresia. O le lua o tausanga, talu na lātou o mai le fale o le atua Jerusalema. O le lua o masina, ua amata i e seru papelu le atali o salatielu, ma i o sua le atali i o iosa taka, ma e ua totoe o lātou uso le au Faitaulanga ma salevi, ma e ua mai uma mai le tafeanga Jerusalema. Ma lātou tō fia sa levi, e a fua i e ua lua fulu o lātou tausanga, ma e ua mātutu ai, e pule i le ngā luenga o le whale o Jehova. O na tutu mai lea whaatasi o Yosua o Natali i mo na uso, o katame eli mo Natali i, o le whanaunga Iuta, e pule i le whainga o le ngā luenga o le whale o le atua, o atali i o hena tati, o lātou atali i mo lātou uso sa levi. Ua whaavaina e tufunga ati whale le malu Jehova. O na lātou tō fia leo le au Faitaulanga, ua o ofu i lātou. Ua iei fo i pū. Ma sa levi o le whanaunga a safo ua ieisu me palo. E vivi i atu i a Jehova. E tūsa ma le pule tā vita le tupo Israelu. Sa lātou pepese i vi inga ma whaafetai i a Jehova. A wā e lelei o ia, a wā e whaavavaulo nā lofa ia Israelu. O na alanga leo le nuu uma, i le alanga tele vi inga ia Jehova. O na ua whaavaina o le whalo Jehova. E toa tele o le au Faitaulanga ma sa levi, ma matai sili, e na toea ina, na lātou uwa aia le urua i whale, sa whetā nisi ma le leo tele, ina ua whaavaina o le nei whale i o lātou luma. E toa telefo ina alalanga, ono le fia ua leo te tele. Ua le ilonga le nuu le leo le alanga o le fia ma le leo le whetangisi o le nuu. A wasa alalanga le nuu, i le alanga tele. O la ngona atu le leo i le mea mamao.